Hej, kanalinnut tikilluaritsi, siullerpaamik kanalinnut imaluunniit videonut takunngikku subscriberniarina. Qangalili subscribeqqasereerivit imaluunniit subscribeqqasereerivit tikilluaqqigin. Yes. Ullumikkulli paletti atugassara unaavoq. Jeffree Star Androgyny. Taanna imannak isikkoqarpoq. Arlaajunerpa paletti una eqqaamanngilara. Allaqqassoraasiit immaqa arlaat Instagramikkut. Instagramikkut malitsinnaavunga aamma atsinik posterisarpunga aamma tassani pinnersarnikuunera, ja, postertarpakka tassani. Taava aana una. Aallartiinnarniarlanga immiussillunga. Takusinnaasartut qallukka pereerpakka, qallunnullu produkti atorpakka. Maybelline Brow Micro Pencil Soft Brownie. Taava una Maybellineminngaanneersoq aamma Brow Drama 12 Hour Sculpting Brow Mascara Medium Brown. Taamatut aasiit isikka concealerissuakka primerlugit. Palettiminngaanniit qalipaat siulleq atugassara unaavoq. Safe Word. Taanna maanga sinaatungaanut creasinut initsinnassooraa taava aamma maanga. Taava qalipaat tullia atugassara, qalipaallu aamma nakkataa una Swallow. Taanna wingilitsiga angilaartorujummik. Imannak nalinginnaagunarpoq immaqa uannut. Kukkugaagama alliartortikkaluttuinnartortarakku. Taava kisianni una angilaartikkusuppara wingeq. Mascaratullu atussavara Lancômeminngaanneersoq Noir Hypnotic Mascara. Taava qimeriaasalitsiga. Isikka fokusiitikkusunneriga kiinara fokusiitippallaarnagit highlightitsiga una atorlugu. Charlotte Tilburyminngaanneersoq Hollywood Flawless Filter for a Superstar Youth Glow nummer 3, light medium. Ulluinnarni iluarisorujussuusarpara, eqqaarnikuugunarpara. Sakkortoorujussuarmik highlighteqarusunngukkaangama kisianni malunnartikkusullugu. Highlight malunnartussaavoq, qujasimani. Taava iluarisorujussuusarpara una børste atorlugu, Luxie-minngaanneersoq 512 Small Contouring Brush. Beauty Boximi Look Fantasticimi tikitserutinikuusara. Taava tappilaaginnarlugu. Taava annertunerpaartaa maanga inissereeraangakku taava qummoortilaarlugu. Concealitsiga taava isumatai. Bronzeritullu atortagara atussavara Marc Jacobs bronzeri. Singersaatitullu atussavara una Pixi by Petra Beach Rose. Neutralinerigami taanna pigisanni. Kisianni qillalaartortaqarnani kisianni mattinani. Taava bronzerinnut akulerilluarsinnaalluni. Qigamma Noah highlightinngitsoorsinnaannginnakku Dose of Colorsi Desi Katy-li sanaavat uagut atussavara. Inner cornerimi inikitsuaqqamik. Una nunguliivittoq. Aamma nunguniaatarilaarpara maanna. Makeup Revolution. Kiisikatagalerpoq. Makeup Revolutioniminngaanniit Hyaluronic Hydrating Essence Spray. Lip lineritullu atussavara Maybellineminngaanneersoq Color Sensational 630 Velvet Base. Taava liquid lipstickitut YSL-iminngaanneersoq Matte Stain nummer 16-imerpasippoq. Ja, aajuna una ilernera qalipaatigilaartorujuk kisianni sakkortunani. Neriuppunga nuannarigit, nuannarigukku liketooriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina, delerusukkukkit delersinnaavit. Ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit taama ikalutigisigit. Ja, tulliani takujumaarpugut. Qujanaq isiginnaaravit. Bye.